nah di ko togbak narok togbak dan nukha naine phiji ko togbak morok o togbak bithi chidu baksa saimi khai baksa togbak khai unko ro gnang rok nai obasa khai baksa kas rok hampu kusung marok kabang ma borok rati kusung ma kas gnang jokha gnang rok sawo borok na sawi hamu khni sawo amo hingkai togbak koto jatma sikonya narkhane deba togbak toba sanam nilap story samanya baksa ka togbak kosom hinchire sabo khayada hingkai baksa te himphumuk layo da togbak hinla neka togbak na krajana nang ma ka bak laika ya bahairo na hadi togbak kotoma nanya gi baksa kotoma togbak iko abo karen rok nangai thuyo baksa iko naidi yang namte phunuk tongana sopai tongkha lasi jagui I kana hadi ka bini makhang kisa theke phunuk gradi na hadi basuk thas bini mokol naithok tongkhai kana hadi kana hadi kang thaikata kisa dukh mangkhaba na hadi mo sati khaisi ko mo tokbo bukrang khai sati sido na hadi sira sati na sati umbrella hanta bono umbrella sati na de bin mokol chungma se kana hadi mokol kusungma yang narabo iko togbak mono togbak koto jata mo sinjo ni khawo sinjo botongo sinjo na khakena togbak hadi sati mutui tobo koto rok mangnese tongkhai sati subui mano tei sati se paina nangya nai tong di yang no tebo jatir pot phunogui tongo bin mokol se jiling tong na hadi iko togbak first class mo baksa togbak bahan rok chawo amo sakhai rogro hamu hanai hamba heke narak sini phaidi nong nang tebo jatir pot phunuk tongo